teman-teman, kami dari kelompok 4 kali ini akan mengadakan perlombaan memasak. Milan, Kenzi, Oza, dan Ezra akan memasak snack favorit mereka. Yuk, kita saksikan bersama bagaimana mereka memasak snack favorit mereka. Dan kita akan menyaksikan bersama hasilnya. Silahkan Milan. Dilanjutkan Kenzi. Terima kasih Lila. Halo teman-teman, sebagai peserta pertama, aku akan membuat snack pisang panggang coklat. Bahannya pisang kepok, lalu dipotong-potong, dan hasilnya seperti ini potongannya. Ini tambahkan butter secukupnya, lalu coklat sebagai toppingnya. Cara membuatnya, ini kita buka dulu butternya, lalu kita panaskan. Nah, ini langsung kita masukkan pisangnya ini. Nah, kita tunggu sampai matang. Ini pisangnya kita bolak-balik ya supaya tidak gosong. Nah, seperti ini hasilnya. Demikian dulu. Terima kasih. Oke, silahkan Oza. Kali ini aku akan membuat pancake. Seperti ini caranya. 1 cup susu dan 1 cup 1 telur, 3 sendok gula dan setengah sendok teh garam dan setengah sendok teh baking powder, 1 cup tepung terigu, 1 cup yogurt, 2 sendok makan mentega yang sudah dicairkan. Sekarang kita aduk rata. Sekarang siap untuk dimasak. Kalau sudah siap dibalik, kita balik biar matangnya rata. Ini dia teman-teman, pancake ala Oza. Dan yang terakhir, Ezra. Terima kasih Lila. Halo teman-teman, hari ini saya akan memasak martabak mie. Jadi bahan-bahannya yang ada di dalam sini adalah telur dan bumbu-bumbulannya yang ada di bumbu. Ini mie-nya sudah saya rebus sekitar 3 menit. Nanti saya akan campurkan. Lalu saya masak nanti di sana. Ini mie-nya sudah saya campur dengan telur dan akan saya goreng sekarang. Ini martabaknya. Terima kasih.